փոքրիկներ։ Ես հասայ անգին լուսին, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94,7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկին ձայնը կը լսենք, ահաւասիկ Լուսիկը ձեզ բարեւներ կ'ուղարկէ եւ ողջուներ մեր բոլոր փոքրիկ ընկերներուն եւ մեծ ընկերներուն։ Դուք գիտէք, Լուսիկ։ Ընկերներ, յուսամ բոլորդ լաւ էք, ես ձեզի շատ, շատ, շատ կարօտցած եմ, կը ներէք, արդէն երկու կիրակի եղաւ ձեզի հետ չէի ելած։ Քիչ մը աւելի, քիչ մը աւելի։ Գործերու առումով քիչ մը, այո, մենք քեզ գիտես, մեծ հայրիկ, զբաղած ենք քիչ մը, այո։ Սակայն մենք վերադարձանք եւ շատ ուժեղ վերադարձանք, մեծ հայրիկ, եւ նոր ծրագիրներով։ Անակնկալներ ունիմ քեզի համար, անակնկալներ։ Այո, գիտեմ, գիտեմ, աղջիկս, շատ աղուոր բաներ են։ Ուրեմն, ընկերներ, պատմենք։ Եթէ կ'ուզես, սկսենք պատմել, բայց մեր ընկերներուն ըսենք, որ ուշադրութեամբ իրենց ականջները լաւ բանան, լաւ մտիկ ընեն եւ իրենց ծնողները լաւ թող լսեն, որպէսզի թուականները եթէ պիտի փոխանցես կամ որեւէ մէկ բան, տեղեակ ըլլան, ապա թէ ոչ, պէտք է հեռաձայնեն, քիչ վերջ հեռաձայնեն։ Ուրեմն, ինչպէս բոլորդ գիտէք կամ տեսաք, կամ թերեւս տակաւին չէք տեսած, վստահ եմ տեսած են, որ Լուսիկը Տէր Մելքոնեանի հետ գործակցաբար աշխատանոց մը պատրաստած եմ, արուեստի, ըսենք, արուեստի աշխատանոց մը, ուր պզտիկները, փոքրիկները 2 ամիսուայ ընթացքին, շաբաթը 4 օր, պիտի ներկայանան Տէր Մելքոնեան եւ պիտի սորվին երգ, պար, թատրոն, գրել, ձայնագրել, այդ բոլոր, ըսենք, ասոնք մանրամասնութիւնները եւ մասնագիտութիւնը պիտի եւ յետոյ պիտի ունենան, ըսենք, ներկայացում մը օգոստոսի վերջ, որպէսզի իրենց բոլոր անոնց սորվածները արդէն իրենց տաղանդները ներկայացնեն։ Ցոյց տան, ներկայացնեն։ Եւ անոր համար Վանայ Ձայնը եւ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը որոշեցին, որովհետեւ ամէն շաբաթ այդ փոքրիկները բանի մը մասին պիտի սորվին, ինչու չէ, յետոյ վստահաբար հիւր ալ պիտի ունենան, որպէսզի փոքրիկներուն, գիտես, մեծ հայրիկ, միշտ հիւր մը, միշտ մէկը, որ, ըսենք, միշտ, ինչպէս կ'ըսեն, միշտ մէկու մը պիտի հարցնես, որ գիտէ, փորձած է, փորձառութիւն ունի, որպէսզի իրմէ սորվիս, անորմէ սորվիս, անոր համար որոշած ենք ամէն շաբաթ հիւր պիտի բերենք, եւ Վանայ Ձայնը որոշեց, ինչու մենք ալ լայվ չենք ըլլար, որպէսզի բոլորը օգտուին այդ հիւրերէն եւ տեսնեն, թէ այդ մեր փոքրիկները ինչ պիտի սորվին եւ ինչ պիտի ընեն, եւ մեծ հայրիկ, գիտես, փոքրիկները իրենք խօսնակները պիտի ըլլան, ես եւ դուն մէկ կողմ պիտի նստինք, եւ փոքրիկները պիտի վարեն յայտագիրը։ Ուրեմն, մեր, իմ աշխատանոցս պիտի սկսի այս երեքշաբթի, յուլիս 1-ին, իսկ մեր յայտագիրները պիտի ըլլան ամէն հինգշաբթի օր, ամէն հինգշաբթի օր ժամը 5:30-էն 6:30, լայվ պիտի ըլլանք, մեզի կրնաք դիտել դիմատետրի էջէն։ Բայց եթէ կ'ուզեն, կրնան գալ եւ կրնան ներկայանալ այդ մէկ ժամը, 5:30-էն։ Ո՞ւր պիտի գան եւ ո՞ր ժամը։ Տէր Մելքոնեան թատերասրահ, եւ կրնան իրենք ալ իբր հիւրեր նստիլ եւ նայած շաբթուան հիւրը, անոր հարցումներ հարցնել, հետեւիլ եւ ինչու չէ քաջալերել այդ փոքրիկ խօսնակներուն, ուրեմն մենք հիւրեր որ պիտի ունենանք, Լուսիկ աղջիկս, իւրաքանչիւր նիւթի համապատասխան հիւր մը պիտի գայ։ Այսինքն պիտի ունենանք հիւր երգի, թատրոն, պար, ինչու չէ, ձայնի այդ տեխնիկ բաժնի, այո, երաժշտական մանրամասնութիւններու մասին բացատրող եւ այլն։ Ուրեմն ասոնք պիտի գան որպէս, ոչ թէ որպէս պարզապէս հիւր, պիտի գան նաեւ աւելի հսկեն այն գիտելիքները, որ սորված են, որովհետեւ ես ինչ որ կը հասկնամ, Լուսիկ աղջիկս, այդ աշակերտները, որ պիտի գան եւ պիտի սորվին քու քովդ աշխատանոցին մէջ, ոչ թէ որպէս հանդէսը պատրաստելու ծրագիր է, այլ ընդհակառակը, իրենց տաղանդները յայտնաբերելով պիտի սորվին անոր մասնագիտութիւնը։ Օրինակ, եթէ ինչ որ հասկցայ քեզմէ, եթէ մէկը թատրոն ընել կը սիրէ, այդ թատրոնի մանրամասնութիւնները սորվելով աւելի մասնագիտութիւն պիտի ունենայ, չէ՞։ Մեծ հայրիկ, գիտես, ես երբ որոշեցի այսպիսի բան մը ընել, որովհետեւ ես երբ փոքր էի, այդպիսի բան կ'երազէի ըլլայ, որովհետեւ շատ, շատ, շատ կը սիրէի այդպիսի բաներ, եւ մայրիկս շատ անգամներ փորձած է գտնել, անոր համար ամէն տեղ կ'արձանագրէր ինծի, որպէսզի բոլորն ալ գաղափար ունենայի, չէ՞։ Բայց այս մէկը բան մըն է, որ ամառը քան թէ այսպէս iPad-ին վրայ նստին կէսօրէ ետքերը մանաւանդ, կէսօրէ օրէ առաջ ամառնային դպրոց կրնայ ըլլալ։ Այո։ Բայց կէսօրէ ետքը այս փոքրիկները այսպէս բան մը չունին ընելիք։ Եւ, այո, մանաւանդ մենք շատ գիտենք, որ արուեստը փոքրիկներուն կ'օգնէ, որպէսզի աւելի արտայայտուին։ Անշուշտ։ Կարեւոր չէ փոքրիկ մը թատրոն սիրէ կամ երգ սիրէ կամ պար սիրէ, այո, կամ որոշած է յետոյ, ըսենք, բեմադրիչ ըլլայ, որպէսզի, ըսենք, մասնակցի, ոչ, եթէ փոքրիկը աւելի կ'ուզենք ինքնավստահ ըլլայ, աւելի նոր ընկերներ ունենայ, արտայայտուի։ Գիտէք, գիտես, մեծ հայրիկ, շատ կարեւոր է փոքրիկ մը այս օրերուն արտայայտուի։ Ինչ որ կը տեսնեմ, փոքրիկներուն շատ անգամներ իրենց անունը կը հարցնես, կ'ամչնան պատասխանելու։ Այո։ Զարմանալի չէ՞։ Ուրեմն համարձակութիւն պէտք է սորվին։ Համարձակութիւն, այո։ Այս պարագային, որ քու աշխատանոցիդ մէջ պիտի սորվին թէ համարձակութիւն, թէ առոգանութիւն սորվին, այո, ինչպէս պիտի խօսին։ Նոյնիսկ բառերը եւ բառամթերք ունենալը, բառապաշարը, ասոնք շատ կարեւոր բաներ են։ Մարդիկ կը կարծեն, որ, ըսենք, մարդիկ կը կարծեն, որ, ըսենք, երգ, պար, թատրոն, այսպէս կը կարծեն, որ միայն պիտի պարեն, միայն պիտի երգեն, բայց չեն գիտեր, որ իրենց փոքրիկը որքան կը զարգանայ, իսկապէս։ Հետաքրքրական զարգացում։ Մեծ հայրիկ, ինչպէս ես եւ դուն այսպէս իրար հետ միասին կը խօսինք, շատ համարձակօրէն, հանգիստ, հանգիստ, անշուշտ։ Այդպէս կ'ուզեմ փոքրիկները ըլլան, անոր համար ես ալ իմ խումբիս ուսուցչուհիները, որոնք պիտի դիմաւորեն փոքրիկները, առաջին բանը, որ իրենց ըսի, պիտի ձգէք փոքրիկները հանգիստ ըլլան։ Շատ հանգիստ, դպրոց չէ այս մէկը։ Այս մէկը, ան է, որպէսզի իրենց, ըսենք, զգացումները, այդ բոլորը դուրս հանեն եւ իրենք գիտնան թէ, այ, արտայայտուին, հանգիստ ըլլան։ Շատ հետաքրքրական, Լուսիկ աղջիկս, այս ծրագիրը իրապէս հաճելի է, շատ լաւ բան մըն է եւ իւրայատուկ է, ինչ որ նոր ըսին։ Մանկութեան մը երազ է, որովհետեւ ես շատ, շատ կը սիրէի այդպիսի բանի մը մասնակցիլ, բայց չկար մեր օրերուն արդէն։ Այսինքն, կամ թատրոնի կ'երթայինք, թատրոն կ'ըլլար միայն։ Այդպիսի բան մը չկար, որ բոլորը կրնաս, այո։ Ծրագրով ամէն ինչ մէջը կը պարփակէ։ Քիչ-քիչ, քիչ-քիչ, ամէն բանէ քիչ-քիչ։ Հիմա, եւ որովհետեւ հիմա դու հոս եկող աշակերտ նաեւ պիտի սորվի, ըսենք թէ, միայն ոչ թէ թատրոնը, այլ նաեւ պիտի սորվի երգի լարեր սորվիլ, ինչ որ երգի հետ կապ ունի, երաժշտութիւն նուագելու հետ կապ ունի։ Մինչեւ շունչ առնել, make-up, թատրոն, թատերական make-up, SFX, այսինքն special effects, այդ բաները։ Ասոնք բոլորը տեղեկութիւն պիտի ունենայ, աս բան, եթէ օրը ինքը երգչուհի ըլլայ, մէջը պէտք է ունենայ իր ներկայացած, այս ներկայացուած ձեւին թատերական կեցուածքը, դիրքը, երկրորդ խօսակցութիւնը, ոճը, ասոնք բոլոր պիտի սորվի, բոլոր այս դպրոցի, ինչ որ դուն կ'ընես աշխատանոցին մէջ, իր գիտելիքներ ունենալու համար, եւ որմէ ետքը ինքը կրնայ օգտագործել իր կեանքի ասպարէզէն, եւ չես գիտէ ապագայի Մեծ հայրիկ, նոյնիսկ եթէ երգիչ ալ չեղաւ, ես կը կարծեմ, փորձած կ'ըլլայ, մեզմէ չեմ կարծեր մարդ չկայ, որ գոնէ արուեստներէն մէկը չի սիրեր գոնէ դիտել կամ լսել, նոյնիսկ եթէ, օրինակ, եթէ ես երգել չեմ սիրեր, գոնէ երգիչի մը երգաձեւը կը սիրեմ, չէ՞։ Կամ երգի, ըսենք, ժանրը կը սիրեմ։ Ուրեմն կ'արժէ յետոյ ապագային իրենք յիշեն եւ յիշատակ ալ կը մնայ իրենց, բեմ պիտի բարձրանան եւ նոյնիսկ որ եթէ չեն սիրեր, բեմ պիտի բարձրանան, պիտի փորձեն, ամէն ինչ փորձով է։ Ես հիմա հոս քեզի գնահատեմ եւ քաջալերեմ այս աշխատանքիդ մէջ, որ ինչ որ կը տեսնեմ ես ասիկա, ապագային, եթէ իրապէս ալ եթէ մէկը պիտի ըլլայ աստղ մը, գոնէ սկիզբը, ինչպէս որ կը ցանես, չէ՞, ծիլը։ Ուրեմն սկիզբը ինչ որ շիտակ ուղիի մէջ դրած ես, վերջը կը մասնագիտանայ աւելի մասնագիտական տեղեր յաճախելով, եւ անկէ վերջը ինքնավստահ կ'ըլլայ իր կամ երգ է, կամ թատրոն է, կամ պար է, կամ որեւէ մէկ բան է որ կ'ընէ, ատոր մէջը կ'անդրադառնայ, որ ասոնք բոլոր սորված է ոչ թէ պարապ բանի համար, անիմաստ չէր, այլ ընդհակառակը օգտագործուեցաւ այդ օրուան համար, իր Ինչպէս որ ալ ըսի, կարեւոր չէ ապագային իրենք այդ, ըսենք, գործը ընտրեն։ Իրենք իբր անձ, իբր անձ, մանաւանդ ամչկոտ փոքրիկներուն համար շատ կարեւոր է այդ մէկը, որպէս իրենք իրենց այդ արտայայտուին, իսկ այդ փոքրիկները, որոնք կը սիրեն, իրենց համար ալ առիթ է, որ բեմ բարձրանան եւ իրենք իրենց այսպէս փաստեն, ուրախանան։ Մանաւանդ եթէ, օրինակ համար, եթէ փոքրիկներ պիտի երթան ստուդիօ մը եւ ձայնագրեն։ Օ, պիտի, ուրեմն տեսնեն նոր գործիքներ, նոր տեսակին բաներ, ապակի ետեւ նստած, Եթէ կ'ուզէք այդպիսի մասին խօսիլ, պիտի այցելեն Վանայ Ձայն, պիտի երթան գրախանութներ, պիտի երթան ստուդիօ Սեդօ Պաղտասարեանին քով, շնորհակալութիւն կը յայտնենք, երգ պիտի արձանագրեն եւ յետոյ ինչու վիդեոկլիպ ալ պիտի պատրաստենք իրենց համար։ Այսինքն կամերայի ետեւ ալ աշխատիլ պիտի սորվին։ Ուրեմն կը նշանակի համարձակութիւնը շատ կարեւոր է, ապա թէ ոչ կամերայի մէջ ինչպէս կ'երեւի դէմքը, ինձ պէս ասպէս, չոր ցամաք։ Մեծ հայրիկ, բայց գիտես, ես կ'ուզեմ նոյնիսկ ամչկոտ փոքրիկները գան, որովհետեւ կ'ուզեմ այդ բանը իրենք կտրէ այդ կտրեն, այո։ Կարելի է, ծնողներուն մենք կ'աջակցենք եւ ծնողներուն անպայման կ'յանձնարարենք, որ իրենց զաւակները ուղարկեն այս Լուսիկի Մեծ հայրիկ, կարծեմ արդէն մենք բաւարար թիւ հասած ենք, բայց Վնաս չունի, թող գան նաեւ ներկայ գտնուին։ Կրնան գոնէ հինգշաբթի օրերը գալ։ Գան ներկայ գտնուին, ժողովներու հետ միասին, չէ՞, կրնան, իրաւունք ունին։ Ուրեմն, ես ինչ որ իմ, մեր ծնողներուն ղրկած եմ, ուղարկած եմ, որ իրենք չեն կրնար դասապահ մտնել, որովհետեւ, գիտես, որովհետեւ կրնան խանգարել փոքրիկները, կրնան քիչ մը ամչնալ։ Հինգշաբթի, ամէն հինգշաբթի կրնան, ով որ կ'ուզէ, կրնայ ներկայանալ Տէր Մելքոնեան, մուտքն ալ ազատ է անշուշտ։ Շատ լաւ, ուրեմն Տէր Մելքոնեան թատերասրահի մէջ ժամը 5:30-ին կը սկսի յայտագիրը, որովհետեւ լայվ նաեւ պիտի ձայնասփռուի։ Պիտի ունենանք մասնագէտներ, ամէն շաբաթ ունենք մասնագէտ, արդէն կը յայտարարենք, ամէն շաբաթ կը յայտարարենք, ինչ շաբաթ ով պիտի գայ։ Անպայման թող ներկայ գտնուին հինգշաբթի օրուայ յայտագիրներուն, միայն, ոչ թէ դասապահերուն։ Հինգշաբթի օրուայ յայտագիրը ժամը 5:30-էն 6:30։ 5:30-էն 6:30, կարելի է իրենց, կամ Վանայ Ձայն-էն կրնան դիտել, լայվ։ Վանայ Ձայն-էն կրնան դիտել, իսկ եթէ կ'ուզեն լայվ ուղղակի տեսնեն, Տէր Մելքոնեան գան եւ տեսնեն, եթէ ունին ուրիշ զաւակներ, որ մէկ հատ կը մասնակցի, միշտ տակաւին մասնակցած չէ, թող գայ միասին դիտէ, տեսէ թէ քոյրիկը կամ աղբարիկը ինչ կ'ընէ, կամ եթէ փոքրիկ մը միայն, ըսենք, երգ կը սիրէ, սակայն առիթը չեղաւ, որպէսզի աշխատանոցին մասնակցի, կրնայ գալ ինքն ալ գոնէ հինգշաբթի օրերը։ Թերեւս կրնայ յանկարծ անակնկալ մը ընենք եւ տեսէք թէ մէջը, եթէ շատ փափաք ունեցող կայ, սրահի մէջէն հրաւիրենք։ Ինչու չէ, եւ երգէ, երկու բառ մը ըսէ մեզի։ Եւ յիշեցնեմ, որ փոքրիկները աշխատանոցին, փոքրիկները իրենք պիտի վարեն յայտագիրը եւ ոչ թէ ես եւ դուն, մեծ հայրիկ։ Այո, մենք անկիւն Մենք ծայր մը, անկիւն մը պիտի նստենք, մենք ալ սորվինք այդ փոքրիկներէն։ Շատ լաւ, հետաքրքրական է, ուրեմն աճապարեցէք փոքրիկներ եւ մանաւանդ ծնողներ։ Ուրեմն յայտագիրը, մեր ամառուան յայտագիրը կը սկսի Յուլիս 10-ին, հինգշաբթի, Յուլիս 10-ը, ժամը 5:30-ին Վանայ Ձայն-էն կրնաք դիտել, սակայն մենք պիտի ըլլանք Տէր Մելքոնեան թատերասրահ, որպէսզի միասին հաճելի յայտագիր մը անցընենք եւ հիւրը Տեսէք թէ այդ օրուայ առաջին հիւրը եւ ինչ պիտի սորվինք։ Եւ մեր փոքրիկներուն, յուսամ, որ փոքրիկները այդ երկու ամսուան ընթացքին շատ բաներ սորված կ'ըլլան եւ ուրախ Եւ վերջը երկու ամիս ետքը իրենք հանդէս մը պիտի ունենան, այո, վկայական մըն ալ պիտի ստանան։ Ահա, շատ լաւ, հետաքրքրական է։ Ես ալ կ'ուզեմ մասնակցիլ, կրնա՞մ։ Անշուշտ, մեծ հայրիկ, քեզմէ կը սորվինք մենք։ Դուն ալ օր մը իբր հիւր պէտք է գաս։ Ես միշտ ձեր հետ եմ, աղջիկս։ Ընկերներ, գիտէք, մեծ հայրիկս, ես մեծ հօրս նման եմ, այսինքն, մեծ հայրիկս արդէն բեմադրիչ է եւ ինքն ալ թատրոնով զբաղած է երկար տարիներ, մանկական թատրոններ ալ բեմադրած է։ Անոր համար կը կարծեմ, որ մենք ալ քեզմէ շատ բան կը սորվինք։ Ինձ համար, եւ որ թատրոնը կը դիտէի, շատ, շատ հաւնած էի զինքը, իր խաղադրութիւնը։ Փոքրիկ էի շատ։ Շատ փոքրիկ էր, եւ ես անմիջապէս զինքը բռնեցի, եւ ըսի, որ դուն ապագային կարելի է լաւ տեղ հասնիս, եւ փառք Աստուծոյ հիմա ուրախ եմ։ Այսինքն, մեծ հայրիկ, շատ լաւ աչքեր ունիս։ Կը յիշես, Այո, կը յիշեմ, շնորհակալ եմ։ Որովհետեւ ամբողջ խումբի մէջ բոլորը լաւ կը խաղային, բայց քու խաղարկութիւնդ բացառիկ էր, շատ բացառիկ, եւ խոստումնալից էր։ Ես ըսի անպայման, որ տեղ մը կը հասնիս դուն, եթէ շարունակես, եւ քեզ ես, եւ երկրորդ ընկերուհի ալ ունէիր դուն, հիմա չեմ Բալիկը, Աբոյան, Բալիկ Աբոյան։ Ուրեմն Բալիկ Աբոյան, ես ալ նաեւ բարեւները կը փոխանցեմ, որ այս երկուքը իրապէս իւրայատուկ բացառիկ խաղարկութիւն ունեցաք, ես ատոր համար երկուքդ ալ բռնած ըսած եմ, դուք տեղ կրնաք հասնել։ Մեծ հայրիկ, գիտես ինչ, ես նոյնպէս կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել, չեմ գիտեր եթէ ինծի կ'ունկնդրեն կամ ոչ, բայց ես կ'ուզեմ ըսել, այսպիսով ալ ես կը պարտիմ իմ, ըսենք, պարոն Ռոբերտ Առաքելեանին, որ ես շատ փոքր էի, շատ ազդուած էի, ինծի այսպէս ֆիլմերու անուններ կու տար, կ'երթայի կը դիտէի, շատ այսպէս ազդուած էի պարոն Զաքար Քէշիշեանը, արդէն 10 տարի Կարկաչ երգած եմ ես, եւ կրնամ ըսել, որ որքան երգեր սորված ենք, Համազգայինի ընտանիք, եւ կրնամ ըսել, որ այս, ըսենք, պարոնները, Այո, ուսուցիչները շատ մեծ դեր ունեցած են։ Եւ մեծ հայրիկը, ընկերներ, ձեզի պիտի ըսեմ, այդ թատրոնին ինքը դեկորը կ'ընէր, այսինքն, Կարծես թատրոնը ես կը խաղայի արդէն։ Թատրոն, ամէն բան ինքը կ'ընէր, պատերը, տուփերը, բայց դեկորաժ կ'ընէր, կը պատրաստէր մակեթ այսպէս, որ պարոն Ռուբէնի հետ միասին խորհրդակցաբար, կը շեշտէր այսպէս, բեմ մը շինած կ'ըլլայի։ Այսպէս, մենք, աշակերտները, ես, այսինքն, փորձէն մէկ ժամ առաջ կու գայի, փորձէն մէկ ժամ ետ կ'երթայի։ Շատ կը սիրէի, մանաւանդ տարազներու գործը, աշխատանքը, նկարուելու աշխատանքը։ Ատ ինչ որ պիտի սիրես։ Հիմա որ դեկոր կ'ըսէիր դուն, ես այդ դեկորի մէջ կ'ապրէի, ես կարծես իւրաքանչիւր դեկոր պատրաստել, ես արդէն մէկ ժամ չէ որ առաջ կ'երթայի, մեծ հայրիկը արդէն հոն կ'ըլլար, կ'աշխատէր, կ'աշխատէր ժամերով, ժամերով, կ'երգէր։ Նիւթը ես կը վայելէի, հաւատաս, այդ դեկոր ըրած ատենս գիտեմ թէ ասդէ ինչ պիտի ըլլայ, մուտքը այստեղէն ով պիտի մտնէ եւ այլն, ամբողջ նիւթը մտքիս մէջ կը դառնար արդէն։ Լուսիկը միշտ մեծ հայրիկին կ'ըսէր, մեծ հայրիկ, եկուր Լուսիկին դեկորները դուն ըրէ, բայց գիտենք մեծ հայրիկը շատ զբաղած է, բայց արդէն Լուսիկը արդէն հիմա արդէն մեծ հայրիկին եղբայրը արդէն Կաղանդ պապուկը բաւարար է, բաւական, բաւական զբաղած կ'ըլլայ մեզի հետ։ Այն անցեալ տարի մեծ, Կաղանդ մաման ալ եկաւ։ Այո, այո։ Այս տարի անպայման Կաղանդ մաման դեր պիտի ունենայ։ Առաջ Կաղանդ մաման պիտի գայ, վերջ Կաղանդ մաման պիտի գայ այս տարի։ Այո, եւ այս տարուան շատ անակնկալ մըն է։ Մեծ հայրիկ, քեզի չեմ կրնար պատմել, Կաղանդ պապուկին հետ համաձայնած եմ։ Շատ լաւ, անակնկալ է։ Եթէ այդպէս է, մենք լսենք եւ սպասենք մեր անակնկալները։ Չէ եղած այդպիսի բան։ Իրա՞ւ։ Այո։ Ուրեմն պիտի սպասեմ։ Անակնկալ։ Մինչեւ Կաղանդ պիտի սպասես։ Մինչեւ Կաղանդ պէտք է սպասեմ, այո։ Եղբօրս երթամ հարցնեմ, ականջի փսփսամ նայեմ, եթէ կարենայ ասել։ Ուրեմն անցնինք, արդէն երբ լսենք, ժամ անցած է, մեծ հայրիկ։ Տեսա՞ր, քեզ ըսի։ Ուրեմն մեր երաժիշտներու երգը լսենք, այսպէս, որովհետեւ մեր փոքրիկները արուեստի, խանդավառուին քիչ մը, խանդավառ են։ Լսենք։ Լսենք ուրեմն երգը առաջին։ Ահա մենք խումբ մը ճարտար երաժիշտ, կը սիրենք երգել ու նուագել միշտ։ Ունինք առանձին նուագարաններ եւ շատ ալ վարպետ ղեկավարներ։ Մեր նուագները եռանկիւններ են, պիտի նուագենք, եթէ մեզ ներէք, շատ անուշ հնչէ ձայնը ականջին, չին, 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 ձայնը ականջին։ Ահա մենք խումբ մը ճարտար երաժիշտ, կը սիրենք երգել ու նուագել միշտ։ Ունինք առանձին նուագարաններ եւ շատ ալ վարպետ ղեկավարներ։ Մեզ ալ լսեցէք, նուագենք ծնծղայ, զայն շատ կը սիրէ քիչ մը ամէն տղայ։ Պէտք է հետեւիլ չափով հարուածին, ձին, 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 չափով հարուածին։ Ահա մենք խումբ մը ճարտար երաժիշտ, կը սիրենք երգել ու նուագել միշտ։ Ունինք առանձին նուագարաններ եւ շատ ալ վարպետ ղեկավարներ։ Մեր թմբուկներով կեանք կու տանք խումբին, խափանենք ձայնը ծնծղային թափին, երբ ուժգին հարուած տանք ամէն անգամ, պամ պում, պամ պում, պիմ պամ պամ, տանք ամէն անգամ, պամ պում, պամ պում, պիմ պամ պամ, տանք ամէն անգամ։ Ուրեմն մենք վերադարձանք։ Ընկերներ, ձեզի գաղտնիք մը ըսենք։ Եւ մենք, դուք երգը կը լսէք, ես եւ մեծ հայրիկը նոր նոր ծրագիրներու մասին կը խօսինք։ Մեծ հայրիկ, քիչ մը պէտք է հանդարտինք, չէ՞։ Չենք կրնար, չենք կրնար, մեր փոքրիկները շատ կարօտ ունին, մենք բան պայման Գիտես, մեծ հայրիկ, մանաւանդ հիմա ծնողները, մէկը ինձ երբ փողոցը տեսնէ, կ'ըսէ, «Դուն ինչպէ՞ս կը հասնիս քնանալ, արթննալու», կ'ըսեմ, Արթննալու ժամանակ կայ, բայց քնանալու ժամանակ չկայ։ Ուրեմն, գիտես, անցած անգամ ալ բան մը պատահեցաւ, օր մըն էր, զուգադիպեց, որ բան մը չունիմ, գործ մը չունիմ, մեծ հայրիկ։ Հայրիկս ըսաւ, որ հանգստացիր քիչ մը, աղջիկս, այսպէս միասին լողաւազան գացինք, քոյրիկներուս հետ։ Ես նստած եմ, մանաւանդ iPad-ս հետս առած եմ, ինչու որ աշխատիմ։ Իբր թէ հանգիստի կ'երթամ, որպէսզի աշխատիմ։ Լման ատենը քոյրիկս կը խօսի, կը խօսի, ես գործիս վրայ կեդրոնացած, նոր մտքեր, նոր բաներ։ Քոյրիկս դարձաւ ինձ, ըսաւ, որ ինձի լսեցիր, ոչ ըսի։ Ըսաւ, որ հապա ինչո՞ւ մեզի հետ եկած ես, ըսի, որ կը ներես։ Երբ որ իրաւ իսկապէս, մեծ հայրիկ, ըսածիդ պէս, երբ որ ազատ այսպէս ժամ ունենամ, միշտ նոր բաներ կը մտածեմ։ Շատ կարեւոր է, մեր ձեռքը չէ, չէ՞։ Գիտես, դու սիրաշիս, ասիկա ինչ բան է, նորութիւններու մասին։ Կօգտէ։ Նախ քու ապագային, հիմա չէ, ինչպէս որ հիմա ես սկսած եմ, օրինակ, իմ տարիքէս վեր, կը սկսի մարդիկ մոռացութեան հիւանդութիւնը։ Ասիկա բնական բոլոր մարդոց մէջ կը պատահի։ Եւ որ դուն միշտ մտքիդ մէջ մտածում ունիս եւ մտահղացումներ կան նոր ծրագիրներու մասին, մանաւանդ որ այս պարագային իմ եւ քու պարագադ որ քիչ մը արուեստական բաներ են, եւ այս ծրագիրներու մասին նստիս, խօսիս, գրես դուն քեզի առանձինդ, միտքդ միշտ կը մարզուի եւ միտքդ միշտ թարմ կը մնայ, որպէսզի այդ տեսակ հիւանդութիւն չհանդիպիք, որովհետեւ շատ բնական է, բնական ասիկա երեւոյթ է, որ մարդիկ տարիքի բերումով կը սկսին քիչ մը մոռացութեան, մանաւանդ հիմա երիտասարդները սկսան մոռացութեան ենթարկուիլ։ Որպէսզի թարմ մնայ միտքը, շատ ճիշդ է ըրածդ, եւ ոչ մէկ պարապ ազատ ժամ ունենաս, ճիշդ է, պէտք է հանգստանաս, բայց հանգիստիդ մէջ անպայման միտքդ պէտք է աշխատցնես, մտածէ։ Ես մարդիկ կը ճանչնամ, որոնք թիւեր կը հաշուեն միտքերնէն, միտքերէն թիւ կը հաշուեն, բան մը չունին, 1-էն մինչեւ 100, 100-էն մինչեւ 1000։ Վերջը ետ հակառակ ուղղութեամբ կու գան, 100, 99, 98 եւ այլն։ Ասոնք բոլոր մտքի մարզանքներ են, շատ կարեւոր է եւ միեւնոյն ատեն օգտակար կը դառնան նոր ծրագիրներու։ Նոր ծրագիրներ կը մշակուի, ինչպէս որ հիմա, Վասիկ, մենք 2 վայրկեան աս երգը օգտագործեցինք, նոր ծրագիր մը ելաւ մեր դիմացը, չէ՞։ Այո։ Ասոնք ինչ ատեն առաջ կու գայ։ Այո։ Այլեւս հոստէ տարիքը իմաստ չունի, այլ միտքի յղացումն է, անոր առողջ ըլլալն է։ Մեր միտքը առողջ կը մնայ։ Մեծ հայրիկ, ես այդ քեզի կ'ուզէի ըսել, մեծ հայրիկը քիչ առաջ ինծի կ'ըսէր, թէ այսպէս կրնայ ըլլալ, ըսաւ, մարդիկ կան, որ չեն ուսանած, ըսենք, ճիւղ մը, բայց ես ըսի մեծ հայրիկ, որ մարդ մը, որ ուսանած է, ըսենք, 4 տարի համալսարան գնաց, ճիւղը ուսանեցաւ, ըսենք, ռադիօ, օքէյ, ռադիօ TV ըրաւ, սակայն չաշխատեցաւ, չօգտագործեց, կամերայի ետեւ չաշխատեցաւ, գործիքներուն հետ չաշխատեցաւ, թեքնիկ առումով, այսինքն ըսելով, միայն թուղթի վրայ գոց սորվեցաւ, որ այս գործիքը այսպէս է, այս գործիքը այսպէս է։ Եւ ուրիշ անձ մը, որ 4 տարի համալսարան չգնաց, սակայն 20 տարի այդ գործի մէջ փորձառութիւն ունեցաւ, կը կարծեմ, որ հաւասար ալ չեն։ Այդ փորձառութիւն ունեցողը աւելի առաջ է, աւելի, այսինքն, գիտէ այդ գործը։ Անոր համար կարեւոր է անշուշտ համալսարան երթանք եւ աւելի մանրամասն սորվինք, սակայն եթէ կարելիութիւն չունի երթալու համալսարան, եւ կը սիրէ այդ մէկը, այսինքն անոր համար մենք կ'ըսենք սիրողական, մենք շատ ունինք բեմադրիչներ կան, շատ ունինք դերասաններ, որոնք սիրողական են, եւ ասոնք մասնագիտացածի պէս եւ կրնան աշխատանոցներու, workshop-ներու, ինչպէս հիմա փոքրիկներուն աշխատանոցի պիտի մասնակցին։ Առիթ է։ Այո, եւ պիտի ըսենք, ինչպէս որ մեծ հայրիկին դարձեալ ըսի, ինչպէս հիւրեր պիտի ունենանք, որոնք, ըսենք, գիտեն, արդէն մասնագէտներ են։ Մասնագէտ են, մենք շատ բաներ կրնանք անոնցմէ սորվիլ։ Այո։ Շատ, շատ բաներ։ Հիմա գիտես, աղջիկս, նոյն աս իմաստով Համազգայինը իր մեծ դեր ունեցած է, չէ՞։ Այո, անշուշտ։ Նաեւ հոնտեղ անոնք, որոնք միայն ուսանողներ չէին, անոնք, որոնք սիրողական, կը սիրէին երգել, կը սիրէին պարել, կը սիրէին կրնային դիմել եւ երթալ։ Այո, կու գային, կը սորվէին, եւ ասիկ դուն, օրինակ, սորվեցար, սիրեցիր եւ համալսարան շարունակեցիր եւ աս ճիւղը ընտրելով, դուն այսօր մասնագիտացար, որովհետեւ անտեղէն հիմը առիր մէմը։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ես փոքր եղած ժամանակ ես, գիտես, ամէն փոքրիկներ միշտ կ'ըսեն, բան մը պիտի ըլլայ, հետո կը փոխէ կամ կ'ըսէ տակաւին չեմ որոշած։ Սակայն ես փոքր եղած ատենս արդէն որոշած էի, մինչեւ մեծցայ եւ համալսարան այդ ճիւղը ընտրած էի եւ ըրի։ Շատ լաւ էր, ատե, ուրեմն շատ լաւ։ Բնաւ երկու մտքով չէի։ Այսինքն շատ անգամներ մեծ հայրիկ դպրոցով մեզի orientation-ի կը տանէին, որպէսզի ընտրենք ճիւղը, ամէն, ասենք, ուսուցիչ ճիւղի մը մասին կը խօսէր, որպէսզի աշակերտը ընտրէ ինչ կ'ուզէ։ Ես ամէն տարի արդէն որոշած կ'ըլլայի, գիտես, մէջ չուս մտածելով։ Որոշած եմ ինչ պիտի ընեմ եւ այդ ասած ես արդէն։ Եւ տակաւին դիմացդ երկար ճամբայ ունես։ Սակայն գիտես, մեծ հայրիկ, փոքրիկներու հետ աշխատիլը շատ աւելի ինձի համար հաճոյք է, հաճոյք դարձաւ։ Փոքրիկներու թատրոնը շատ հաճելի է։ Շատ հաճելի է, բայց դժուար է։ Կրնաս խաղալ, զբաղիլ, այսպես։ Մեծերու թատրոնն ալ այսպես է, աշխատեցայ, շատ աշխատեցայ, կամերայի ետին աշխատեցայ, ֆիլմերու մէջ բան, բայց փոքրիկներունը աւելի հարազատ է, շատ հարազատ է։ Փոքրիկներու հետ աշխատիլը ինքնին հարազատ է։ Արդէն ադիկա գիտես, մեծ հայրիկ, արդէն դուն աշխատած ես, քանի Ճիշդ, տարի։ Ատոր համար, որովհետեւ հոգիդ փոքր կը մնայ, չէ՞։ Այնքան ատեն որ փոքրի հետ պիտի աշխատիս, պէտք է քու հոգիդ ալ փոքրի նման ըլլայ։ Եւ որ այդպես արդէն դուն արդէն միշտ ուրախ կ'ըլլաս։ Ուրախ կ'ըլլաս, միշտ երջանիկ կ'ըլլաս։ Ուրախ կ'ըլլաս։ Ինձ երբ որ օր մը, գիտես, եղբայրս, որ Կաղանդ պապա է, Հայաստանէն կու գար, ուրեմն, սահմանի օդակայանի մէջ մեծ զինուորական մը իրեն կը կանչէ, կը հարցնէ, Կաղանդ պապ, կ'ըսէ, դուն հիմա ի՞նչ կը զգաս այս եղած, այսինքն, քեզ եղբայրս ինձմէ մեծ է տարիքով, աւելի մեծ է, բան է, ծերուկ է։ Ճերմակ մօրուք ունի։ Այո։ Քուկդ քիչ մը դեղին է։ Դեղին է, ադիկա ճերմակ է։ Այո։ Ուրեմն, կը հարցնէ, աս տարիքիդ մէջ ի՞նչ կը զգաս դուն ասանկ եկեր ես եւ այլն, ան ալ կ'ըսէ, 7 տարեկան երեխայ կը զգամ։ Անտեղը զինուորականը շատ գոհ կը մնայ այս պատասխանը եւ կ'ըսէ, բրավո, կ'ըսէ, ուրախ եմ, ուրեմն քու մէջ այդ երեխայի ոգի կայ, փոքրիկի ոգի կայ։ Այո։ Նոյնպէս է մեր աշխատանքը, քու աշխատանքը, եթէ փոքրիկի ոգի չըլլայ, չես հասներ այդ յաջողութեան։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ուր որ երթամ, չեմ գիտեր, եթէ իմ նիհարութենէս կամ չեմ գիտեր, խօսած ձեւս, ձայնս կրնայ ըլլալ։ Ուր որ երթամ, ինձի ամենաշատ կ'ըսեն 17, 18 տարեկան ես, աւելի չեն կրնար։ Անակ մնա, անակ մնա։ Սակայն ինչը կը մտածեմ, կրնայ ըլլալ կ'ըսեմ, որովհետեւ փոքրիկներու հետ կ'աշխատիմ, այսպէս պիտի մնամ։ Ինչ լաւ։ Բայց ես ձեզ քանի այդպես ներկայացուց, ես աւելի ճիշդ ըսեմ, որպէս սխալ չըլլայ, ուրեմն Լուսին 47 տարեկան է։ Չէ, մեծ հայրիկ, 60։ Սակայն այսպէս միշտ, միշտ գոնէ 10, 15 տարի աւելի փոքր տարիք մնա 17-էն 16-ի մէջ, աղջիկս, այո, շատ լաւ է, շատ լաւ է։ Ու մի փոխուիր երբեք։ Մենք ամէն տարի կարկանդակ կ'ուտենք, բայց 16-ի մէջ։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ես ինձի միշտ փոքրիկները կը հարցնեն, որ իրենց տարեդարձին կ'երթամ, հետո պիտի տուն երթամ, չէ՞։ Այո։ Ինձ կ'ըսեն՝ «Ո՞ւր կ'երթաս, մնա», կ'ըսեմ՝ «Ես դպրոց ունիմ վաղը»։ Այսպես կ'ըսեն, «Դուն դպրոց կ'երթաս»։ «Այո», կ'ըսեմ, «Քանի՞երորդ դասարան ես»։ Կ'ըսեմ, ասենք, «Առաջին»։ Կ'ըսէ՝ «Ես առաջին եմ, քեզի չեմ տեսներ»։ Ես կ'ըսեմ, որ մեծ հայրիկիս հետ դպրոց կ'երթամ։ Հապա։ Այսպես կ'ապշին։ Մերը տարբեր բան է։ Բայց կարծեմ փոքրիկները գիտեն։ Այո։ Գիտես փոքրիկներուն ինչը կը սիրեմ, որ երբ որ իրենց բան մը պատմես, իրենք գիտեն, որ իրական չէ, երեւակայական է, սակայն իրենք ալ հետդ կը մտնեն այդ խաղի մէջ, կ'ապրին։ Կ'ապրին այդ խաղի մէջ եւ կը մտնեն հետդ եւ իբր թէ հաւատացին։ Անցած անգամ, օրինակ, տարեդարձի մըն էի, եւ շատ փոքրիկները խանդավառ էին Կապօ Կապիկը տեսնելու, սակայն հետս չէր եկած։ Այո։ Իրենց ըսի, որ գիտէք, իրենք պարտէզի մէջ էր, իրենց տան պարտէզի մէջն էր տարեդարձը, իրենց ըսի՝ «Գիտէք, Կապօ Կապիկը վերէն ձեզի պիտի նկարէ։ Եւ ձեզի պիտի սպասէ»։ Այդ փոքրիկները ինչ խանդավառուեցան, խաղացին, մտածելով, որ Կապօ Կապիկը վերն է։ Վերն է։ Չհարցուցին ուր է, ինչու մենք անոր չենք կրնար տեսնել, այսպես հարցումներ չըրին, միայն խաղի մէջ իրենք ալ մտան։ Կրնար ալ գիտեն, որ Կապօ Կապիկը հոն չէր, չեմ գիտեր։ Հետաքրքրական է։ Եւ քեզի կը հաւատան, որովհետեւ դուն ես, որովհետեւ դուն ես, ասի շատ կարեւոր է, ատում ալ քիչ առաջ ես կ'ըսէի, որ փոքրիկներուն աշխատիլ շատ լաւ բան է, բայց դժուար է, որովհետեւ փոքրիկը քեզի այլեւս կը հաւատայ, վստահութիւն կ'ունենայ։ Վստահութիւն ունի, որ պէտք չէ, որ սխալինք բացարձակապէս, ան որ փոքրերուն կ'աշխատի, ես ալ գիտեմ, այդ փորձառութիւն ունեցած եմ, եթե պզտիկ սխալ բան մը ըսես, ատիկա կեանքի մէջ կը մնայ։ Մանաւանդ եթե խոստանաս բան մը, շատ, այո։ Պէտք է անպայման կատարես։ Գիտես, Լուսիկ աղջիկս, այս առիթով նաեւ ես քեզի ուրիշ բան պիտի ըսեմ, որ մեր Վանայ Ձայն-ի ունկնդիրները կամ մեր փոքրիկ ընկերները, նոյնիսկ իրենց ծնողները գաղափար չունին թերեւս, մեր յայտագիր, որ ամէն կիրակի օրը մեր յայտագիրը որ կը ներկայացնենք, մեզի հետեւող նաեւ ունինք տարեցներ, տարեցներ։ Քանի անգամ ինձի ըսած են, գիտես։ Այո, կահակին տարեցներ ունինք, որ, Խօսքդ մեղրով կտրեմ, անցեալ կիրակի տակաւին գացի, եւ տարեց կին մը, այսինքն, եկաւ, փոքրիկներուն մեծ մաման ըլլալու է։ Ինձ ըսաւ, որ դուն Լուսիկը չես, ձայնէդ գիտցայ։ Այո, ըսի, թոռնիկդ գիտէ, թէ ոչ, ըսաւ, ես կիրակի օրերը ես ինձ ալ ձայնէս գիտցաւ, մեծ հայրիկն է։ Քեզի եւ մեծ հայրիկը ինչպէս է, ըսաւ, մեծ հայրիկը թէ չէ, այո, ըսի։ Ուրեմն հիմա ներկայիս, որ կրնամ քեզի ասիկա բացայայտել, որ Գահլի հայ տարեցներու տան մէջ հիմա բոլոր տարեցները նստած մեզի մտիկ կ'ընեն, կ'ունկնդրեն։ Իրենց շատ բարեւներ կ'ուղարկենք։ Եւ անցեալ շաբաթ, երբ որ պատմութիւն պատմեցի, չեմ թէ ինչ պատճառներով չէ լսած, ինձ հարցուց, որ պատմութիւն պատմեր ես եւ կ'ուզէի լսել եւ այլն, ըսի, գալ անգամ կը պատմեմ, նորէն քեզի կը լսեմ։ Այսինքն իրենք, ահաւասիկ, մանուկի հոգիով կը սպասեն։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ճիշդ է ըսածդ, ես ալ միշտ երբ ծերանոց կ'այցելէի, այնտեղ տիկիններուն հետ կը նստէինք, այսպես իրենք քրոշեներ կը տանէին, կը կարէին, այսպես մթնոլորտ մը, այսպես կը նստէինք։ Քանի մը շաբաթ շատ զբաղած էի, չկրցայ երթալ, այդպես ետ եկայ, ըսաւ որ գիտես, դուն մեզի չես այցելեր, բայց մենք քու ձայնդ միշտ կը լսենք, ամէն կիրակի քեզի կը լսենք։ Այսպես շատ ազդուեցայ, ինչպես իրար կը հաւաքէին, կը նստէին եւ խումբ առ խումբ կը նստէին։ Յատուկ են բարեւներ այստեղէն մեր բոլոր տարեց քոյրիկներուն, եղբայրներուն, որոնք մեզ կը լսեն, եւ անշուշտ իրենց յաջողութիւն կը մաղթենք, առողջութիւն կը մաղթենք եւ թեթեւ անկողին, իսկ ատկից անդին նաեւ մենք պիտի ներկայանանք, անգամ եւս յիշեցնեմ քիչ վերջը, չեմ թէ ոչ ժամանակ ունենք տակաւին, տակաւին ունենք, եթե մտածել ըլլանք, եթե կ'ուզես պատմութիւնը վերաընթերցեմ, այո, անցեալ շաբաթ, որովհետեւ շատեր կ'ուզէին լսել, այո, իսկ շատ լսած չէին, ծով գացած էին եւ անգամ լողաւազան էին, չէին գիտեր, որ մենք մէկ հատ երգ մը լսենք, եւ անկէ վերջ նորութիւններու մասին դարձեալ անդրադառնանք, թէ ինչ տեսակ բաներ կան ծրագիրներու մէջ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն այսօրուան պատմութիւնը ինչի՞ մասին է, մեծ հայրիկ։ Այսօրուան պատմութիւնը շատ հետաքրքրական է եւ կ'ուզեմ, որ դուն նաեւ ինձ ասոր մասին կարծիքդ տաս։ Անցեալ շաբաթ Շողակ Մակոլեանը հոս էր, որ բարեւներ փոխանցենք իրեն, Բարեւ, Շողակ։ Որպէսզի միասին յայտագիրը վարէինք, եւ մեր հիւրն էր։ Ուրեմն նաեւ ինքը այս պատմութեան բացատրութիւն տուաւ, որ մեր հետ մենք բառերու հետ խաղ մը խաղցանք, որ պէտք է բառարան ունենանք մեր մօտ, եւ ասոր մասին նաեւ ես ծրագիր մը ունիմ, քիչ ետք ես ալ ասի պիտի անդրադառնամ։ Շատ լաւ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, եթե կ'ուզէք, կրնանք սկսիլ մեր պատմութեան մասին։ Կար ու չկար, Լուսիկ աղջիկս, ժամանակին խեղճ եւ շատ աղքատ մարդ մը կար, որ ինքը ունէր երկու զաւակներ, աղջիկ մը Անի անունով եւ տղայ զաւակ մըն էր Յակոբիկ անունով։ Տիկինը Հռիփսիմէ։ Ուրեմն չորս հոգի են, խրճիթի մէջ կ'ապրէին ասոնք։ Մեծ հայրիկ, հստակացնելու համար, ի՞նչ կը նշանակէ խրճիթ փոքրիկներուն համար, որպէսզի Խրճիթ այդ աղքատիկ տունն է, որ այսպէս տախտակով, փայտով շինուած, թիթեղաշէն, ասանկ բան մը, իրենք իրենց համապատասխան տուն մը կրնար ըլլալ, երբեմն անձրեւներէն ջուր կը հոսէր ներսը եւ այլն, Այդ տեսակ բան մըն է։ Ինչ ծանր վիճակի։ Այո, տխուր վիճակ մըն է, ասանկ, գիտես, այսինքն պալատ մը չէր։ Ուրեմն այդ խրճիթի մէջ կ'ապրէին, եւ այս մարդը քովը պզտիկ հողաշերտ մը ունէր, շատ փոքր հողաշերտ մը ունէր, որուն մէջ ինք ամէն տարի ցորեն կը ցանէր, եւ այդ տարին դժբախտաբար իր ցորենը ձախող էր, այսինքն իր հասկը չտուաւ, իր բերքը չտուաւ։ Ուրեմն շատ տխուր էր, շատ նեղուած էր, որովհետեւ ինչպէս պիտի իրենց ապրուստը ապահովէր, եւ արդէն աղքատ է, չի կրնար։ Շատ կը մտածէր, գիշերները չէր պառկեր եւ այլն։ Օր մը այլեւս մտածեց, ըսաւ, որ իր մեծ վաճառական մը կար, որ հետը կը գործակցէր, որ այդ քաղաքին մէջ շատ մեծ հարուստ մարդ մըն էր, եւ անուանի։ Ալ կը յանդգնի եւ կ'ուզէ անպայման երթալ իրմէ դրամ պահանջել, որպէսզի իրենց օրուայ ապրուստը ապահովեն, մինչեւ որ յաջորդ տարուայ բերքի ժամանակը։ Եւ կ'երթայ, ճամբայ կ'ելլէ։ Կը հասնի իր տան սեմին, հսկայ խոշոր պալատ մըն է, դրան առջեւ մէկ հատ մարդ մը կար, յաղթանդամ, խոշոր, հաստ պեխերով, պահակ է, կը կենայ ատոր մօտ եւ կը հարցնէ. «Բարեւ ձեզ», կ'ըսէ, «ես կ'ուզեմ մեր վաճառականը տեսնել»։ Կ'ըսէ. «Ի՞նչ կ'ուզէք իրմէ»։ Կ'ըսէ. «Իրեն շատ կարեւոր խնդրանք մը ունիմ, եթէ կարելի է, դիմեցէք, եթէ կրնայ ընդունիլ զիս»։ «Լաւ», կ'ըսէ, «սպասէ մէկ վայրկեան», ներս կը մտնէ եւ կը հարցնէ, անշուշտ ատիկա կ'ըսէ, թող հրամէ ներս, ով է։ Ներս կու գայ եւ կը բարեւէ յարգանքով եւ այլն, կ'ըսէ. «Խնդրանք մը ունիմ», կ'ըսէ, «եթէ կարելի է»։ Կ'ըսէ. «Տեսնեմ, ինչ կ'ուզես», կ'ըսէ։ Կ'ըսէ. «Այս տարի ասանկ այսպէս պատահեցաւ, որ ես չկրցայ բերք ապահովել, եւ ես պիտի չկրնամ քեզի վաճառել, եթէ կրնաս ինձ քիչ մը գումար մը տալ, որպէսզի ես այս տարիս անցնեմ եւ կարենամ ապահովել մեր ընտանիքի ապրուստը եւ այլն, ուտելիքը»։ «Լաւ», կ'ըսէ, «ի՞նչ բանով կ'երաշխաւորես ինծի»։ Երաշխաւորութիւն կ'ուզէ, բան մը կ'ուզէ, կարանթի բան մը կ'ուզէ։ Փաստ։ Բան մը կ'ուզէ։ Կ'ըսէ. «Ես երաշխաւորելիք բան մը չունիմ»։ Դեռ խեղճ է, բան ինչ ունի, միայն խրճիթ մը ունի։ «Լաւ», կ'ըսէ, «եթէ դուն երաշխաւորելիք բան մը չունիս, ուրեմն ես ալ քեզի բան մը տալիք չունիմ»։ Եւ կը մերժէ իրեն դրամ տալ։ Խեղճը կը տխրի, կը ձգէ, դուրս կ'ելլէ, կը մտածէ թէ հիմա տուն պիտի վերադառնայ, ինչ պիտի պատասխանէ, կամ ինչ պիտի ընէ։ Չի կրնար, շատ դժուար կ'ըլլայ իրեն համար։ Երբ որ ճամբան կը քալէր, յանկարծ անդին ձայն մը կը լսէ։ Ես անցեալ շաբաթ բառ մը գործածեցի, որ բառարանի մէջ չկայ, ես ինծմէ հանեցի։ Պակպակոծ, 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 ինչ պակ, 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 պակ։ Պակպակոծ, այո։ Ուրեմն փաթիկի մը ձայնն է։ Փաթիկ մը անկիւնը առանձին մնացած, կորսուած փաթիկ մըն էր։ Եւ այդ ձայնին կը նայի, ով առանձին է։ Կ'առնէ թեւերու մէջ, կը պահէ, կ'ուզէ գուրգուրալ, եւ կ'ըսէ. «Հետս տուն տանիմ»։ Ուրեմն կը վերադառնայ դէպի տուն, քիչ մը այսպէս մխիթարուած ձեւով, թէ ասիկա իրեն նուէր մը եղաւ իբր թէ։ Տուն կը բերէ, տիկինին կը պատմէ եւ այն Հռիփսիմէին, անմիջապէս իրենք կ'ելլեն, պզտիկ բոյն մը կը շինեն տան մէջ, մէջը կը դնեն, արդէն ուշ է ժամանակը, անօթի եւ սոված կը պառկին։ Առտու կանուխ մարդը կ'արթննայ, շատ կանուխէն, կ'երթայ կը նայի, որպէս տեսնէ թէ ինչ կ'ընէ փաթիկը, դեռ կը քնանայ կամ ինչ է, կը տեսնէ որ ով, փաթիկը դուրս ելած է բոյնի մէջէն, եւ բոյնի մէջը մէկ հատ խոշոր ոսկի հաւկիթ մը կայ։ Նուէր է աս։ Կ'առնէ ասպէս, կը տեսնէ ոսկի ծանր է։ Անմիջապէս տիկնոջը կ'անցնէ, Հռիփսիմէ, Հռիփսիմէ, ել կ'ըսէ, նայէ թէ աստեղ կ'ըսէ ոսկի հաւկիթ կայ, մեր փաթիկը ածեր է եւ այլն, ան ալ խորհուրդ կու տայ, կ'ըսէ որ անմիջապէս երթանք ոսկերիչին մտցնենք, տեսնենք թէ իրական է կամ ոչ։ Կ'երթան ոսկերիչին ցոյց կու տան, կը տեսնեն որ չէ, իրական է, եւ ոսկերիչը կ'ըսէ, եթէ կ'ուզէք ծախել, վաճառել, ես կը գնեմ այս մէկը։ Իրենք ալ անմիջապէս այո կ'ըսեն, եւ բաւական մեծ գումար կը ստանան, ի՞նչ կ'ընեն, տուն չի գացած, ո՞ւր կ'երթան, մենք հիմակուայ բառերով սուպերմարկետ կ'երթան։ Այսինքն վաճառատուն մը կ'երթան, ուտեստեղէն վաճառատուն, կը հասնին, ուտեստեղէններու տեսակներ կը գնեն, տունը կը բերեն, կը լեցնեն եւ կը սկսին խեղճերը այդ գիշեր աւելի կոշտ ու կոր քնանալ։ Յաջորդ առաւօտ կը տեսնեն դարձեալ հաւկիթ ածած է, նորէն ոսկի է։ Այս անգամ կը սկսին իրենք առնել այս ոսկի հաւկիթով, ծախեն, իրենց զգեստներ ապահովել, որովհետեւ ամէն պատռտուած լաթերով կ'ապրէին։ Նոր զգեստներ կը գնեն։ Միւս անգամ հաւկիթը որ կ'ածէ կոր, կ'երթայ մարդը իր ինչ որ պարտք ունի իր պարտատէրերուն եւ այն, կ'երթայ անոնք պարտքերն ալ կը փակէ։ Ամէն ինչ կը մաքրէ չորս կողմը։ Վերջը տիկինին հետ միասին, Հռիփսիմէին հետ միասին նստած խորհուրդ մը կ'ընեն, կ'ըսեն որ այս անգամ եկուր բան մը չծախենք, խնայենք, շատցնենք, վերջը նայենք թէ ասոր ինչ բանի համար օգտակար կրնայ ըլլալ։ Այնպէս ալ կ'ըլլայ, օրական հաւկիթները կ'առնեն, կը պահեն, կը պահեն, կը պահեն, ահագին ոսկի դրամ կ'ըլլայ քովերնին։ Վերջավորութեան կը մտածեն, կ'ըսեն, երթանք տուն մը գնենք։ Նոր տուն մը կը գնեն, այս անգամ խոշոր տուն մը, մէջը ունին ուտելիք, մէջը ունին ամէն տեսակ, ըսենք, պէտքերը, հագուելիքները, եւ իր արտն ալ կը հերկէ, աղուոր բոյսը, բան կու տայ, ասենք, վիտամինները, այո, կենսանիւթեր։ Կենսանիւթերը կը դնէ հողի մէջ եւ աւելի լաւ կը մշակէ, որ լաւ հասկեր կու տայ ըսելով։ Ատկից անդին ուրախ զուարթ, այսպէս, գիշեր ցերեկ կը սկսին, կ'ուտեն, կը խմեն եւ զաւակները դպրոց կ'երթան։ Յանկարծ բադը չկայ։ Կը նային թէ բանի մէջ, Աստուած արդէն օգնեց իրենց, չէ՞։ Այո, իրենք անշուշտ եկեղեցի գացին նախ, այդ տուն արտերը մէջ, աղօթեցին, շնորհակալութիւն յայտնեցին Աստուծոյ, վերադարձան։ Տուն եկան, որ բադը չկայ բոյնի մէջ, կը փնտռեն, կը փնտռեն, չկայ։ Քիչ վերջ, երազի մէջ հրեշտակ մը կ'երեւնայ, կ'ըսէ, «Այդ բադիկը ես էի», կ'ըսէ, «Աստուած ինծի ղրկած է, որպէսզի ձեր կեանքը բարելաւեմ, ձեզի օգնեմ, մանաւանդ որ դուք», կ'ըսէ, «եղած ձեր աղքատ վիճակին, ձեր աղքատութեան դուք գոհ մնացեր, այսինքն, գոհացում ունէիք, այսինքն չէիք գանգատեր ձեր աղքատութեան համար»։ Քեզ ան որ, որովհետեւ երբեմն տխուր ըլլայ կամ դժբախտ ըլլայ, կը սկսի գանգատել Աստուծոյ։ Դուք, կ'ըսէ, չգանգատեցաք ձեր այդ վիճակին, այլ ընդհակառակը աղօթեցիք, ուզեցիք բարելաւել, ատոր համար, կ'ըսէ, Աստուած ինծի ղրկեց, որպէս բադիկի պէս ձեզի օրական հոն տեղը ոսկի հաւկիթ դնեմ, որ ձեր կեանքը բարելաւեմ։ Այսպէսով ուրախ, զուարթ կ'ապրին այս երջանիկ ընտանիքը։ Ինչ լաւ պատմութիւն է, մեծ հայրիկ, այս բադիկը, ես ալ կ'ուզեմ այս բադիկը։ Ուրեմն աղօթէ, արդէն քեզի եկած այդ բադիկը, դուն սկսած ես։ Մենք, մեծ հայրիկ, գիտես, միշտ պէտք է շնորհակալութիւն յայտնենք, նոյնիսկ որ, ըսածիդ պէս, մեծ հայրիկ, ինչ որ ունինք, պէտք է ուրախ ըլլանք եւ շնորհակալութիւն յայտնենք, որովհետեւ ուրիշներ այդ ալ չունին, չէ՞։ Անշուշտ։ Պէտք է բաւարարուինք, սորվինք բաւարարուիլ։ Գիտես, ասի, քանի որ ըսիր, աղջիկս, առակ մը ըսեմ, ժամանակին աղքատ մը կար, մուրացիկ մը կար, աւելի ճիշդը, օրական մէկ հատ հաց կ'ուզէր միայն, մէկ հատ։ Օր մը անցած ատենը կը սկսի մուրալ դարձեալ, եւ տուող չկար հաց մը, կը տեսնէ անտեղը պիստակ ծախող, այդ բան պիստակները, որ երկու հատ կ'ելլէ մէջէն, կը փշրես, գիտցա՞ր, ուրեմն վաղը պէտք է բառարանի մէջ փնտռենք ատոր բառի մասին ինչ կ'ըսէ, ճիշդ անունը։ Ուրեմն պիստակ ծախող կառքի վրայ այսպէս կ'անցնէր, անոր կը մօտենայ, կ'ըսէ, «Ինծի հաճիս», կ'ըսէ, «դրամ կու տաս, որ մէկ հատ հաց գնեմ»։ Կ'ըսէ, «Ինչո՞ւ համար հաց պիտի գնես»։ «Որպէսզի ուտեմ», կ'ըսէ։ «Լաւ», կ'ըսէ։ Մէկ տոպրակ իրեն պիստակ կը լեցնէ, «Առ», կ'ըսէ, «ասիկա կեր այսօր»։ Ուտելիք չէ՞ կարեւորը։ Այո։ Այն գանգատելով կ'առնէ եւ կը սկսի ճամբան պրպռալով ուտել, եւ ինչպէս կ'ընէ, կը կեղուէ, մէջը կ'ուտէ, կ'եղեւէ, ետեւ կը նետէ, մէջը կ'ուտէ։ Ճամբան կը սկսի պրպռալ, դրդռալ, ըսելով որ աս ինչ բան է, ինձ, ես իրմէ ինչ պահանջեցի, նայէ ինձ ինչ տուաւ, եւ կ'ուտէր կոր, չէ՞։ Չգոհացաւ։ Չգոհացաւ, յանկարծ քովը մարդ մը կ'երեւայ, կը յայտնուի։ Անշուշտ Աստուած իրեն հրեշտակ մը կը ղրկէ, բայց մարդու կերպարանքով։ Կ'ըսէ, «Ի՞նչ ունիս, բարեկամ, ինչո՞ւ կը գանգատիս»։ Կ'ըսէ, «Ես մարդէն հաց ուզեցի, ինձ ելաւ պիստակ տուաւ։ Աս ի՞նչ է», կ'ըսէ, «ես հաց պիտի ուտէի, ինձ պիստակ պիտի տամ»։ Եւ կեղեւները դեռ ետեւ կը նետէ։ «Լաւ, տղաս», կ'ըսէ, «մէկ հատ ետեւ դարձիր նայէ», կ'ըսէ, «այդ կեղեւները ինչ կ'ըլլան կոր»։ Կը դառնայ, կը տեսնէ ուրիշ մըն ալ այդ կեղեւները կ'ուտէ կոր։ Ուրեմն իրմէ աւելի վատ վիճակի մէջ եղողներ կան։ Եղածիդ մի գանգատիր, մի բողոքիր, որպէսզի նայէ թէ քեզմէ տակաւին աւելի վատերը կան։ Դուն միջուկը կ'ուտես կոր, բայց ատի ալ կեղեւը կ'ուտէ կոր։ Այո։ Ես, գիտես, մեծ հայրիկ, միշտ փոքրիկներուն կ'ըսեմ, ինչ որ ըլլայ, ձեր ծնողքին միշտ շնորհակալութիւն յայտնեցէք։ Ձեզի, մանաւանդ երբ որ տարեդարձներու երթամ, կ'ըսեմ, շնորհակալութիւն յայտնեցէք մամային, պապային, ձեզի տարեդարձ ըրին, ձեզի մտածեցին։ Շատ կարեւոր է։ Շատ կարեւոր է, որ մենք ուրախ ըլլանք, ինչ որ ունենանք, ուրախ ըլլանք։ Որը այս առիթով նաեւ մենք շնորհակալութիւն յայտնենք մենք Վանայ Ձայն-ի տնօրէնութեան, որ մեզ այս առիթը ընծայած է եւ Լուսիկ ու Մեծ Հայրիկի յայտագիրը, որ մենք կատարենք այսքան ժամանակներէ ի վեր, եւ տակաւին նոր ծրագիրներ մշակում մենք։ Այս նոր ծրագիրը շատ, ասենք, հետաքրքրական պիտի ըլլայ, շատ, այսպես, նորութիւն մը պիտի ըլլայ թէ փոքրիկներուն համար եւ թէ մեզի համար, Վանայ Ձայն-ի համար, միասին պիտի լաւ ժամանակ անցնենք, լաւ ամառ մը պիտի անցնենք, մեծ հայրիկ, մինչեւ օգոստոս։ Յուլիս, օգոստոս ես եւ մեծ հայրիկը արուեստի մասին պիտի սորվինք։ Ուրեմն ես ձեզի հետ պիտի մնամ, լողաւազան պիտի չերթամ այլեւս, մինչեւ որ ձեզի հետ անցնեմ։ Մեծ հայրիկ, հինգշաբթի օրերը գոնէ մի երթար, որպէսզի ազատ ըլլաս։ Շատ լաւ։ Հիմա լսող կարծի որ ամէն օր լողաւազան եմ։ Այո, կեանքի լողաւազանի մէջ եմ, խնդիր չկայ։ Մեր ձայնի հաղորդավարին հետ կարծեմ ամառուայ, ամառնային երգ մը ընտրած էինք, ծով, այսպիսի բան մը, կարծեմ, այո։ Եթէ կայ այդպէս բան մը, ապա դու կ'երգես, Լուսիկ աղջիկս։ Լսենք։ Սա շատ կարօտցանք մենք։ Ես ալ կարօտցայ, ծովու ձայներն ալ լսենք։ Հա, սկսանք։ Լսենք։ Շատ լաւ։ լողան, լա, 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 մեր հետ պիտի լողան, լա, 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 ձուկերը կը լողան, լա, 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 ալիքներու տակը կը լողան, լողան։ Գնդակով խաղանք, լա, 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 գնդակով պիտի խաղանք, լա, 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 գնդակով պիտի խաղանք, լա, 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 գնդակը իրարու պիտի նետենք, նետենք։ Ծով ափ պիտի երթանք, լա, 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 ծով ափ պիտի երթանք, լա, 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 ծով ափ պիտի երթանք, լա, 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 ալիքներու մէջ պիտի վազենք, վազենք, մեծ դղեակ մը մենք պիտի շինենք, շինենք, գնդակով մենք պիտի խաղանք, խաղանք։ Մեծ հայրիկ, ծով ափ պիտի երթա՞նք։ Լուսիկ աղջիկս, ես քեզ հարցնեմ, ծով գացի՞ր։ Այո։ Շուն տեսա՞ր։ Չի վախցայ։ Մեր ժամանակ այսպես կ'ըսէինք, չէ՞։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, ինչպէ՞ս կ'անցնես ամառնային արձակուրդը։ Հիմա որ գիտենք, մեծ հայրիկն ալ ուսուցիչ է, ինքն ալ դպրոց կ'երթար, հիմա դպրոց չկայ։ Բայց շատ բաներ ունիմ տակաւին, աշխատանքներ, ծրագիրներ ունիմ, որ բնաւ չեմ դադրիր, ընդհանրապես, մինչեւ ուշ ժամանակ ես, ոչ թէ միայն որոշ ժամանակ մը չէ։ Ես առտու կը սկսիմ արդէն, առտու պատասխանատվութիւն կայ, ծրագիրներ կան, եւ մինչեւ ուշ ժամանակ կ'աշխատիմ, կը պատրաստեմ, պատրաստություններ կը տեսնեմ, մանաւանդ որ եղբայրս որ պիտի գայ, մանաւանդ Կաղանդ պապուկ, այո, եւ ես ալ հոն քով պիտի երթամ, օգնեմ զինքը, ատոր ծրագիրներ կը պատրաստենք, եւ նոր-նոր բաներ կան, որ պէտք է օրին ժամանակին Հիմա բաներ մը կայ, ես գիտեմ, բայց չեմ կրնար ըսել, անակնկալ է։ Անակնկալ չեմ գիտեր, եթէ կրնանք ըսել։ Կարելի է, ինչի՞ մասին ըսել, հարց չունիմ, հարց չունիմ։ Այո, պապայի մասին է, չէ՞։ Այո։ Հա, վնաս չունի։ Կրնանք ըսել, չէ՞։ Այո, այո, գնաս։ Ուրեմն մեծ հայրիկս անակնկալ մը ունի եղբօրը, այսինքն Կաղանդ պապուկին, Կաղանդ պապուկը դեկտեմբերին անակնկալ մը ունի։ Ոչ թէ միայն Լիբանան պիտի ժամանէ, այլ մեզի համար ալ ինչ պատրաստած է, կրնանք ըսել։ Պատրաստության մէջ է հիմա, պատրաստության մէջ է։ Այո, գիրք մը կը պատրաստէ։ Մեծ հայրիկ, դուն ըսէ, որ չեմ գիտեր որքանով կրնամ ես հայտարարել։ Չէ, չէ, գնաս, այլ բան մը չկայ, եղբայրս ազատություն տուած է, հարց չունի, բայց տակաւին թուական բան որոշած չենք, բայց դեկտեմբեր ամսու մէջն է նկատի առնուած է։ Ուրեմն հիմա այդ աշխատանքի մէջն էք։ Այո, այդ աշխատանքն է, որ Կաղանդ պապան քանի տարի է ի վեր ինչպես աշխատած է, ասոր մասին արդէն ապագային պիտի անդրադառնանք շատ լաւ այսօր Վանայ Ձայնի նորէն եթերով։ Ուրեմն, մէջը շատ բաներ գրուած պիտի ըլլայ, տեղեկություններ, մանաւանդ ով է Կաղանդ պապան բուն Սուրբ Նիկողայոսը, որ ինչու համար այս Կաղանդ պապան իմ եղբայրս, օրինակ, այս պարագային, ինչպես եղած է, որ հանդիպում ունեցած է Սուրբ Նիկողայոսի հետ եւ նոյնանման այսպես իր ուղիով քալած է, եւ մինչեւ քանի տարի, որ տարի են սկսած, ինչ պատահած է, դէպքեր պատահած են Հայաստանի մէջ, այնպիսի դէպքեր, որ նամակներ եղած են, մեր նամակարշաւը Այդ բոլորը պիտի տեսնենք։ Բոլորը, բոլորը, շատ չեմ ուզեր խօսիլ, մանրամասնենք, որպեսզի անակնկալ մնայ, սակայն ուզեցի ձեզի այսպես ըսել, որ մեծ հայրիկ, ուրեմն դու շատ զբաղած ես հիմա։ Ինձմէ տեղեկություններ կ'ուզէ, որպեսզի իր գրքի մէջ լեցուի։ Ես աստեղէն ատոր համար աշխատանքներ կը տանիմ, կը պատրաստեմ իրեն տեղեկությունները, որ հոս ինչ եղած է, հոն ինչ եղած է, ինքը իր հիշողության մէջ ինչ կայ, իմ հիշողութեանս մէջ ինչ կայ, եւ կը հաւաքէ, ինքը կը հաւաքէ, կ'ամփոփէ, եւ արդէն սկսած է աշխատանքները, խմբագրությունը կը խմբագրուի հիմա, նաեւ պատրաստության մէջ է, օր մը արդէն եթէ որ տեսնենք թէ լուրջ Արդէն պիտի խօսինք, բաւական, բաւական պիտի խօսինք։ Վստահ, վստահ, վստահ։ Անհամբեր ենք, մեծ հայրիկ եւ Կաղանդ պապուկ։ Մենք ալ անհամբեր ենք, նաեւ որ Կաղանդ պապուկը երբ պիտի տեսնեմ, շատ դժուար կ'ըլլայ։ Կարօտցանք Կաղանդ պապուկին, արդէն 5-6 ամիս մնաց, արդէն կը տեսնենք։ Այո, այո։ Շատ չմնաց։ Ես ալ շատ կարօտցայ իրեն, որ բաւական է որ չենք կրնար տեսնուիլ, բայց բաւական է որ նուէր չեմ ստացած։ Իրա՞ւ, այս տարի պիտի ստանաս, այս տարի յատուկ պիտի ստանաս դուն։ Ուրեմն, ընկերներ, յիշեցնենք, որ մենք Վանայ Ձայնի միջոցով նոր ամառնային ծրագիր ունինք, այսինքն մեզի կիրակի օրերը ալ պիտի չտեսնէք ամառը միայն, յուլիս, օգոստոս, այլ մեզի live պիտի դիտէք Վանայ Ձայնէն, սակայն հինգշաբթի օրերը, ամսուն 10-էն սկսեալ, յուլիս 10-էն սկսեալ, պիտի մեզի կրնաք դիտել դիմատետրի էջէն, ժամը 5:30-էն 6:30, եւ կամ եթէ կ'ուզէք ուղղակի հիւր ըլլալ եւ մասնակցիլ, կրնաք ներկայանալ Տէր Մելքոնեան ամէն հինգշաբթի ժամը 5:30-էն 6:30, յուլիս 10-էն սկսեալ, որպէսզի դուք ալ մաս կազմէք, պիտի ունենանք հիւրեր, որոնք պիտի խօսին գրեթէ արուեստի մասին, ըսենք պիտի ունենանք երգիչ մը, դերասան մը, բեմադրիչ մը, եւ այսպիսով հիւրեր պիտի ունենանք, որոնք շատ մեծ, ըսենք, դիրքերու հասած են, գիտելիքներ գիտեն, եւ մեզի պիտի փոխանցեն, եւ մեր հաղորդավարները եւ հիւրերը պիտի ըլլան փոքրիկներ, այսինքն խօսնակները պիտի ըլլան փոքրիկներ։ Այսինքն Լուսիկի տեղը Լուսիկ անունով մէկը, Մեծ հայրիկին տեղը Մեծ հայրիկ անունով մէկը, բայց մօրուք չունի։ Այո, եւ այսպիսով ալ իրենք պիտի վարեն յայտագիրը, որպէսզի իրենց ալ նորութիւն ըլլայ, մանաւանդ որ հիմա ամառ է, ինչու չէ, այսպէս, այս ամառ իրենք պիտի ըլլան մեր Վանայ Ձայն-ի փոքրիկ խօսնակները։ Մանաւանդ փոքրիկներ կար, շատ կ'ուզէին խօսնակ ըլլալ, յիշե՞ս։ Այո, այո, ինձ հեռաձայն ալ քանի անգամ, որ կ'ուզեն խօսնակ ըլլալ ըսելով։ Ես անցեալ շաբթուայ Շողակ Մակորեան տնօրէնութեան ղրկեցի։ Եւ տնօրէնը ուղղակի շատ փափաք ունի։ Այո, ինձ ալ իր մայրիկը ըսած էր, Շողակը շատ կը սիրէ խօսնակ ըլլալ։ Ուրեմն եկաւ անցեալ շաբաթ մեր հիւրն էր, յաջորդ օրը կարծեմ երկու-երեք օր վերջ տնօրէնին հետ միասին հանդիպում ունեցան, որպէս, այո, եւ ուրախ է, որ այդ տարիք, 12 տարեկան է, իր 12 տարեկանին ինքը այդ յանդգնութիւն ունեցաւ, այդ, ասենք, իրեն կրնանք առիթ մը ստեղծել այդ փոքրիկին։ Համարձակութիւն ունեցաւ տնօրէնին հետ նստիլ եւ հետը խօսիլ ծրագրի մասին։ Շատ ուրախացայ իրապէս, եւ ահաւասիկ Վանայ Ձայն-ի կարեւորութիւնը իր աշխատանքին մէջ, որ ինչքան կարեւորութիւն կու տայ, քաջալերէ երեխաներ, պզտիկներ ապագայի որպէս կէս, որ մենք հիմա ժամանակաւոր չենք, մենք միշտ կանք եւ պիտի շարունակենք, չէ՞։ Ուրեմն որպէս ապագայի, չես գիտեր թէ ինչ սա խօսնակներ կրնան, վաղը ես սկսայ ծերանալ, աւելի պիտի ծերանամ։ Կրնայ դուն մեծ ծրագիրներ ունենաս, կրնայ ուրիշ մը, բայց նաեւ ահաւասիկ նոր սերունդի մէջ աւելի լաւ ատակ, մաքուր խօսող, յստակ խօսող, ասոնք ամբողջ տնօրէնութեան ձեռքէն կ'անցնի, ասոնք իրենց հսկողութեամբ, եւ կրնան մեզի Ինչու չէ, մանուկ մը կրնայ յայտագիր մը ներկայացնել, ինչ լաւ կ'ըլլայ, լաւ գաղափար է։ Փոքրիկներուն ալ նորութիւն կ'ըլլայ։ Ատոր համար մենք միշտ կ'ըսենք ծնողներուն, որ քաջալերեցէք ձեր զաւակները, ահաւասիկ միակ առիթը այսօր կը ներկայանայ Լուսիկի աշխատանոցը, արուեստի աշխատանոցի մէջ, որ կրնան գալ, երկու ամսուայ ընթացքին տեսնել, թէ ինչ տաղանդ ունի ձեր փոքրիկը, ձեր երեխան, թերեւս այնտեղէն բան մը կը ծլի, բան մը կ'ելլէ եւ կը շարունակենք աւելի։ Եւ եթէ կը սիրէր այդ բանը արդէն, պիտի առիթ ունենայ բեմ բարձրանալու։ Բեմ բարձրանալու առիթ պիտի ունենայ, պիտի մասնագիտանայ, մասնագիտանալու համար որոշ տեղեր պիտի իրեն յանձնարարուի, որպէսզի երթայ եւ հետեւի, այնպէս որ կրնայ վաղ ապագային նաեւ համալսարան թէ շարունակէ, այդ ճիւղը ընտրէ, եւ իրեն համար ինչու չէ։ Յուսով ենք մեր փոքրիկները այսպէս մեզի հետ ուրախ ամառ մը կ'անցնեն այս երկու ամսուայ ընթացքին։ Մեծ հայրիկ, շատ անակնկալներ պատրաստած ենք իրենց համար։ Դուն ալ վստահ եմ, մեզի համար ալ անակնկալ մը պատրաստած ես։ Այո։ Ուրեմն, ընկերներ, մենք կը հանդիպինք ամսուն 10-ին ուղղակի, յուլիս 10-ին, Վանայ Ձայն-ի մեր առաջին լայվը պիտի ըլլայ, այսինքն կը հանդիպինք գալ հինգշաբթի, ամսուն 10-ին, այս հինգշաբթի չէ, գալ հինգշաբթի։ Այո, այսինքն մէկ հինգշաբթի կ'անցնի, այո, մէկ հինգշաբթի կ'անցնի, մենք յայտագիր մը կ'ունենանք դարձեալ հոս, այո, որմէ ետքը միւս հինգշաբթի, մենք ձեզ միշտ կը յայտարարենք այդ մէկը, ժամը 5:30-էն 6:30 յայտագիրը կ'ըլլայ Յակոբ Տէր Մելքոնեան թատերասրահէն սկսեալ, եւ ներկայութեամբ։ Ներկայութեամբ մեր հիւրերուն եւ, եթէ կ'ուզենք ալ, եւ անշուշտ մեր աշխատանոցի փոքրիկներուն։ Տակաւին ունինք շաբաթ մը եւ կիրակի մը, այո, տակաւին կրնանք խօսելու։ Լաւ հետեւեցէք մեզի, ծով գացէք կամ լողաւազան գացէք, շուտ ուշադիր եղէք, բայց մտիկ ըրէք մեզի։ Խորունկ չլողաք։ Չէ։ Մամային խօսքը թող մտիկ ընեն, մեծ հայրիկ։ Մտիկ ընեն, իրենք խօսք մտիկ կ'ընեն, բայց երբեմն ինչ կ'ըլլայ, գիտես, ջուրի մէջէն ելիր, ըսեն չեն ելեր, ըսեն չեն ելեր։ Պատահեցաւ։ Տակաւին կ'ուզեն, տակաւին կ'ուզեն մնալ, այո։ Ուրեմն, ընկերներ, մամաներու խօսքը մտիկ ըրէք, որովհետեւ իրենք կ'ուզեն ուրախ ըլլաք, սակայն ստիպուած։ Նայեցէք, խորհուրդ մը կու տամ ես։ Մամաներու խօսքը մտիկ ըրէք, աւելի լաւ է, որովհետեւ եթէ պապան մէջը մտնէ, միջամտէ, այսինքն պեխերը կը ոլորէ եւ ձեր վրայ կը յարձակի։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, այդ բոլորով կատակի բաժին էր անշուշտ։ Մեծ հայրիկ, շատ խանդավառ եմ մեր նոր յայտագրին, ընկերներ, կը հանդիպինք հինգշաբթի, յուլիս 10-ին, որպէսզի միասին մեր նոր ամառնային ծրագիրը սկսենք ժամը 5:30-էն 6:30, եւ հիմա ձեզի ինչ պիտի ըսենք, մեծ հայրիկ։ Ի միջի այլոց, մենք գալ կիրակի պիտի հանդիպինք հոս դարձեալ ժամը 5-ին։ Մեծ հայրիկ, ես հոս չեմ գալ կիրակի, անոր համար որոշած ենք ուղղակի ամսուն 10-ին սկսել, յուլիս 10-ին։ Այո, բայց մենք յայտագիր պիտի չունենանք գալ կիրակի։ Ուրեմն գալ կիրակի ձեզ ազատ կը թողում, գացէք լողաւազան, մամային ըսէք, որ քիչ մը երկար կրնանք մնալ, քանի որ յայտագիր չկայ։ Շատ լաւ, մենք ալ կ'երթանք լողաւազան։ Ինչ լաւ։ Շատ լաւ, գործ ունենք, մեծ հայրիկ, աշխատանք ունենք, պէտք է պատրաստենք յայտագիրը։ Այո, պատրաստենք։ Ուրեմն յուլիս 10-ին։ Կհանդիպինք յուլիս 10-ին։ Հինգշաբթի, յուլիս 10-ին, ժամը 5:30-էն 6:30։ Եթէ կ'ուզէք ներկայ ըլլալ, Վանայ Ձայնի ռադիոկայանէն եւ կամ եթէ կ'ուզէք ձեր անձամբ ներկայ գտնուիլ, ներկայ ըլլալ, մուտքը ազատ։ Մուտքը ազատ է անշուշտ, ձեր հետ ով կ'ուզէք կրնաք բերել, դրացին, դրացիին բարեկամը կամ ձեր ընկերը, մաման, մօրքուրը, մեծ մաման եւ այլն, կրնան գալ, դիտել, տեսնել, թէ ինչ կը պատահի Լուսիկի իր արուեստի աշխատանոցի մէջ, արուեստի աշխատանոցի մէջ։ Աշխատանոց, որ կ'ըսենք, ոչ թէ սղոց, մոր կամ չէ, աշխատանոց, այս մտքի սղոց կայ, մտքի կամ կայ, մտքի մուրճ կայ։ Workshop, անգլերէնով ըսելու համար։ Ուրեմն, ընկերներ, շատ անհամբեր ձեզի կը սպասենք եւ կը տեսնուինք։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ անգին, Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք։ 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։